So ganahan baka mo kita diri sa pagpananom og gulay. So karon ato pagaisgutan kung saon ang pamaagi para makita ka diri sa pagpananom. Sumayong adlaw mga ka-idol, hinaot pang ra ka. So padayon lang ha sa imong pagpaningkamot para makabuot ang imong mga pangandoy. So kay ba kung kaya ra na nimo. Dede ta karon diri sa atong pipinuhan mga ka-idol ug mo na ni update sa katong atgi tap pruning katong tulo ka sanga na atong gibuhi. So akong ipakita sa inyo sa una katong bag-o pa nato gipruningan sa inyong makita di halos di kayo mailhan ang pipino. So mao na ang katong tulo ka sanga na atong gibuhi mga ka-idol. So ana ra gyud ang diskarte mga ka-idol para mas nindot ang resulta sa inyong pipino. Kaya kung daghan kog sanga inyong pipino mga ka-idol, mas daghan sab na og bunga ang resulta na. So muna ni siya jud karon mga ka-idol kung inyong makita nindot jud kaayo no ang atong pipino, mas maayo gud mga ka-idol magbutang gid mong organic matter. So aya ga mo pagsalig sa synthetic fertilizer mga ka-idol, mas nindot man gyud kung na jud kay organic material kay kanang organic magpabiling gyud na sa yuta. Na usa sab makakondisyon sab na sa yuta mga ka-idol ug nindot sab gyud ang resulta sa imong mga tanom. Ug hatagan jud ka og maayong bunga ug daghan na bunga ana mga ka-idol. Labi na og maayo ang imong pag-atiman sa imong gitanom na mga gulay. So karon mga ka-idol atong pagkakisugutan kung sa gyud ang pamaagi para makita ka diri sa pagpananom. So dali ra gyud na mga ka-idol basta kugihan lang jud ka mo tanom mga ka-idol. So ang diskarte gyud ana mga ka-idol para makita ka diri sa pagpananom, mas maayo mga ka-idol dili ka mag-focus sa usa lang ka gulay. Kay kana kung usa ra ka gulay ang imong itanom mga ka-idol, nagyud ay panahon nga mo barato. Labi na mga ka-idol kung nagkadungan mog tanom sa uban sab na farmers. Siguradong daghan gyud na ang mga gulay mga ka-idol. Kung daghan kay gulay, maglisod pa ka na agbaligya. Ang uban gyud ana mahog naglabay, ang uban panghatag mga ka-idol. So ang diskarte gyud ana mga ka-idol, magtanom kag lain-lain na gulay. Kay di man gyud nato mahibaw ano na kanang gulay nga uban ay mo barato kana pang sang uban nga gulay ning gitanom mo mahal sa bang presyo para di jud ka malugi diri sa pagpananom. Ang nakinindot sab kung lain-lain na imong tanom nga gulay, daghang customer na muduol sa imuha kay lang makita lain-lain man na mga gulay. So na nasa imo tanan ba. Ang nakanindot sab ana, utanom ka og mga high value crop pareha ng ampalaya, atsal kay mahalon gyud na siya nga gulay ug lamas mga ka-idol. So ana ra gyud na ang diskarte sa pagpananom mga ka-idol. Basta kugihan lang jud ka diri sa pagpananom, siguradong makita gyud ka. Ang imo lang gyud kunta diri sa pagpananom mga ka-idol, mao ang huwaw ug sigig uwan ug mao ang bagyo mga ka-idol. Ang nakanindot sa pagpananom mga ka-idol kay way magbuot sa atoa, pwede ta mo pahuway bisan unsang orasa, pwede galig ta mo trabaho sud sa usa ka adlaw. Kay ato may negosyo so adyo magbuot sa atoa kay kita may amo dinhi sa pagpananom. So kita ra may magbuot sa atong oras mga ka-idol. So may nakanindot aning pagpananom. Kay ako sa una narabaho ko igo ra gyud ang akong kita sa akong kaugalingon. Muna ikaw diha kung ulitaw pa ka nga namo yuta nara ka sa bukid, mas maayo mananom ka para makakita ka og kwarta na sabayan sab nimo pagpamuhi og mga buhion sama sa manok or baboy mga ka-idol. Kay diha sa manok or sa baboy pwede nimo ang imong kita sa gulayan imong ipakaon dito sa imong baboy or sa imong manok. Maabot ang panahon na imong babaligya to, mas modoble pa imong kwarta mga ka-idol. So ana ra gyud ang diskarte diri sa bukid mga ka-idol para makita ka. Ug mo na ni atong harvest mga ka-idol. Nani kadaghan no ang first harvest. So mga mga ka-idol, daghan salamat ug amping mo tanan ug hinaot na kay gamay nakatunan diri sa pagpananom. Bye-bye.